Alli Reynis, já, hann var fyrir mér svona einn af þessum einlægu mönnum, svona heiðarlegur og skemmtilegur. Ég held ég að við kynst honum fyrst á, við vorum að spila fógetanum, að Dodda frænda, en mér er minnistætt þegar hann svona kannski lýsir honum. Ég var ekkert að keyra nýr í bæ, held ég var að fara með hljóðfærin nýr á fógeta og þeir voru að spila á móti mér, hann og Guðmundur Rúnar og fleiri. Og hann kom inn í bílinn til mín og það fyrsta sem maður sagði að hann var að hæla mér og læginu mínu, leiðinu til Rebbu. Þannig að svona fyrst ég talaði svona almennilega við hann, og svo var hann að tala um fyrsta tólta píanolæði mitt. Og ég sem við, já, hann er búin að hlusta mikið á mig, en svo þegar við heldum að hann að tala, þá var alveg sama um hvernig við töluðum. Hann talaði alltaf alveg eins um þá eins og hann talaði við mig, og það er svona sagði mér strax hvernig manneskja var. Hann talaði vel og fallega um fólk, og svo kynntist Jónu náttúrulega, hlustaði nú á hann, og svo hlustaði náttúrulega plötunar hans, og svo rákustu bara á hvernig annan í gegnum þess að spila með, sko, meðan hann var spilað á fógetanum, og svo Rosenberg, og svo spiliðu við nú saman þessir fógetamenn einhvern tímann á Rosenberg hjá Dodda þegar voru að klappa stílnum, og frábæran hann hérna Halli, og oft er sagt að Guðinni taki þá sem hann elskar mest snemma, og mér finnst svona að ég er búin að missa nokkra góða vini alveg frá því ég byrjaði í sem brans á Ísafirði. Að missa tvo vini þaðan og unga, og þeir voru með mertir svona eins og Halli, voru svona, þeir voru ekkert að flagga sér neitt frekar, heldur bara, það var bara auðvelt að standa við liðin á þeim, og Halli var þannig, það var auðvelt að umgangast hann. Svo sem veit maður aldrei hvað hérna, hvernig kannski svona mönnum líður, því að þeir svona eru frekar hlustendur heldur en svona menn sem eru kannski eins og ég, gasprandi sjálfa mig alla daga, mér og minna. Þannig að það er svona, maður sér eftir Halla, hann hérna gerði flott lög, og þessi plata sem hann var að gera með stelpunum með Nikkuna, hann var nú að koma í vitaldíminn og hann var koma tvisar áður, og ég þátti mig slappað af út af sögu, og svo þegar hann kom í síðasta vitali, það var merkilegt fyrir það að hann kom í gítarinn með sér. Og ég sagði, hvað það gera með gítarinn? Nú á ég ekki komið í gítarinn, sagði hvað. Nei, yfirleitt bara erum við að tala saman og spila hlutunar. En ég hann tók lagið á gítarinn, og þá tók ég eftir hvað var orðin flinkur gítarleikari og flinkur trúbadur. En hérna, þú ert svo eini sem við verið með gítarinn með þér, síðan hljófæri með þér. Takk það hálfslag, svona ganið, hérna gáði hérna að heyrist í mikrofónunum. Svona að tekka á því, að því ég veit að þú ert flinkur gítarleikari, og þarna heyrið í töskunni bara að heyra brot af ykkur lagi af disknum. Hvaða lag myndur að taka? Sko nú er hann sestur á móti mér með gítar. Nú hefði ég vilja taka myndina svona. Þegar þú bauðst mér þáttinn, þá sagði sex lög. Já. Og ég spurði, live? Já. Já, ég hef verið svoandi. Þú hef verið svoandi. Það taka bara lítið stutt lag sem veist. Hefur aldrei heist á þér, auðvitað heldur þetta ekki. Eins og veld.
Hér er eldur, hér er ís, upp úr gígnum landir ís, glæðir lífi í paradís. Alla daga, allar nætur, fram til fjalla út með sjó, náttúran á strengi sló, ungviði og gamalt hró, eiga hér sína rætur. Svo heyrist líka, svo kemur líka landsins forni fjandi. Ég hef heyrt hann sé að koma upp að landi. Þjóðarskútan er stungin af, komin út á Ballarhaf, sennilega á Bólakaf, og það var engin vandi. Sind hvað margir íslenskir tónlistamenn komast ekki í hóp þessa 20 sem eru mest spilaðir. Það er bara, sem sagt, það er, mér finnst oft sko 20 tónlistamenn spilaðir stanslöft og svo eru 300 aðrir sem að fá bara engin stefgjöldi sem maður segir sko. Og hérna, því að Halli var fyrir mér frábær tónlistamann og Jakob og tónlistamaður eins og hann var sem karakter. Svo hittust við stundum á fótboltavellinum í ÍR sem var sonur minn var að bæða þjálfa og sem markmaður og lenti stundum á móti ÍR-ingum og þar hljómaði lagið hans og ég makka hann var stoltur þegar lagið var sett á þegar þeir skoruðu. Og ég á ekkert annað en fallegar minningar um Halla Reyns, frábær karakter, frábær tónlistamaður.